Meie lõpetajad on rääkinud järgmist. Mulle meeldib siin. Ma olen siin kasvanud. See on nagu mu teine kodu, kus õpin seda, mida armastan. Väga sõbralikud ja hoolivad õpetajad. Aitäh teile, kallid õpetajad, kes te loote Pärnu muusikakoolist koha, kus iga väiksemgi silmapaar tunneb rõõmu. Sind vaid kiidan. Esitava Pärnu muusikakooli neidude koor Argentum Vox ja sümfooniaorkester. Dirigent Edmar Tuul.
Nüüd aga saavad sõna Pärnu abilinnapea proua Varje Tipp ja Pärnu linnavalitsuse haridusosakonna juhataja proua Ene Täht. Head õpetajad, head vilistlased, head külalised. Muusika on imeline ja imelised on need inimesed, kes seda loovad, kannavad ja edasi viivad. Muusika on harmoonia, mis sünnib koostöös pühendunud inimestega. Täna on kõiki neid inimesi, kes on pühendunud ja andnud oma panuse, et täna saame üheskoos siin nautida ja tähistada Pärnu muusikakooli 75. sünnipäeva. Suur kummardus ja tänu teile. Palju-palju õnne! Täna on meil hea meel anda üle Pärnu linnapea tänukirjad, Pärnu linnavolikogu aukirjad ja Haridus- ja Teadusministeeriumi tänukirjad, et tänada kõiki neid pühendunud inimesi. Palju õnne, jubilar! Ja selleks, et üks muusikakool saaks elada 75-aastaseks, selleks saavad olla ainult pühendunud inimesed. Mulle teada olevalt on selles majas tänaseni tööl inimesed, kes on siia maja esmakordselt tulnud 1968. aastal. Juba ainuüksi see fakt räägib ise enda eest, et sellel majal on väga pikad ja järgpidavad traditsioonid. Et kui sa siia maja kord oled tulnud, siis siit lahkuda väske. Ja Pärnu linnapea tänukirja. Soovime me anda siis 22 väga pühendunud Pärnu muusikakooli õpetajale. Ma palun siia noodikoguja Aino Ahven. Palun!
seda ise igaks juhuks liigutada. Klaveriõpetaja Toivo Traks.
kooriõpetaja Toomas Valm. Klaveriõpetaja Evelin Toja. Aukirjade käes ja need lähevad 11. Õpetajale. Klaveriõpetaja Ene Saava, palju õnne! Kaugas. Klaverisõnataja Krista Jalango.